Hi, hello, welcome back to my another video once again. This is Jen Morning Star Naga. Hope kuri ase apni khan sab bhale ase koi kena. Aji bi Isor morom pora time bhal pai kena moi khan bagan te olai ase etu tenga kuti dhali bole, langsett fruits or chuku fruits bi koi, etu jai kena dhali bo. Last year moi packing kuri kena puli bonai kena rakhishe, etu aji jai kena dhali bo. Apni khan video tu first to last tak sai dibi de koi kena request kuri ase, aro tate punchi kena moi khan ki ki kuri bo apni khan ke sab share kuri bo. So guys, etia toh etu dhali bole ase. Etu toh tenga kuti ase. Tenga kuti, wild fruits na. Toh etu toh actually kobo koile etu toh medicine bi ase de. Ene diabetes aro jaundice na, etu khan laga dawai bi ase de. Bishi mitha ase etu tenga kuti toh na, kishim kishim ase hoile bi etu toh mitha wala toh ase. Toh moi khan laga, we used to call otameti in our own dialogue. Otameti. Moi khan laga ne kotha pora, lutha kotha pora toh otameti koi. Toh apni khan bi janishe koile etu wild fruits tu apni khan janishe koile na, comments kuribi, enaka hoile moi bi janibo. Toh etu lagabole ase, kinaka lagabo apni khan ke share kuribo de. Toh chalo. Etu toh moi last year tai laga seeds toh na, tai laga seeds toh puli bonai kena rakhishe de, seeds toh puli bonai kena rakhishe. Toh etu 1 year hoishe toh, etia toh unseason ase, etu dhali bole laga hoile bi rainy season aha nai toh na, etia toh March ase, rainy season toh say May first week pora loi kena ene June, July tak toh pani gira laga season ase, toh rainy season pongcha nai na. Hoile bi etu moi packing kuri kena puli te rakhi kena ase, etu karne eko nohobo etu dhalile bi. Nohoishe koile apni khan ene plantation kuribole laga toh apni khan anytime June, May, June, July te rainy season te kuribi de. Hoile bi moi toh etu toh packing te rakhi, etu packing kuri kena dhali kena rakha laga ase, etu karne ene dhali bole ase. Toh aibi guys, etu mati khundibo, etu mati khundi kena bishi bi nakhundibo, ene olop e khundibo. Eneka dhalibo. Aro mol dhalibo olop. Eneka mol na. Bishi nadhalibo, olop e dhalibo. Vitamin na, fertilizing. Vitamin. Etu mati toh etia toh osor te ahibi toh. Eman take khundishe de. Ene half feet, half feet eneka hobo. Half feet na. Half feet eneka. Toh mati khan sob olaishe toh etu dhalibo etu toh vitamin toh na. Etu dhalishe koile tai joldi dangor hoi jabo. Aro etu piche te toh etu packing maika toh na, etu olai kena dhalibo. Aste kuribo lage de. Mati toh olaishe koile tai moribo de. Aste kuri kena dhalibo. Hoishe. Toh etia osor te ahibi. Eneka dhalibo. Toh piche te mati toh olop olop pora dhalibo. Aste pora na nihili kena. Aro ene mati toh tight kuribo olop na. Aro ene side te na, side te, tai laga osor te nohoi kena ene side te na, olop dhalibo. Tai toh bishi dhalishe koile na, over hoi kena mori jabole laga chances ase de. To etu tu ekta thali dise. Aro ahibi. Ene tate pora loi kena ene. 20 feet na, 20, 25 feet distance to tai laga. Tate pora yate loi kena ahibo 20 to 25 distance. Kile mane tai tu na, 20 feet, 15 eneka hobo. Aro tate pora kuti dhuribole laga shuru kuribo. After 4, 5 years te to tai kuti dhuribole laga shuru hobo. Thali kena after 4, 5 years te to. Tai laga distance tu etu ase to, tai tu branch eneka jai, etu karne 15 to 25 feet na distance lobole ase. To yate bi ekta thalibo. To yate bi koa nishina half feet nishina khundishe mati to na. Aro yate bi olop dhalibo etu vitamin to. After that, etu cover to khuli dibo. Etu cover to aste pora, aste pora eneka khuli kena na. Aste pora dhalibo etu. Eneka na. Aro mati osor te ahibi na. Viewers khan ke sabo dibi. Keneka dhali ase. Eneka na. Hoise dei. Tight kuri loise. Aro side te na, ene olop side te. Tai laga osor te nohoi kena side te na. Bas, eneka kuri kuri kena thali thali kena jabo. Moi laga viewers khan, aji toh moi khan laga video toh yate pora he end up kuribo. Kiman jon pora moi laga video toh sai dishe, sab thanks janai di ase. Aro etu nishina notun video joldi apni khan karne ani dibo. Apni khan channel toh support kuri thakibi etu nishina. Aro kunba manu etu channel toh notun sai thakishe koile morom pora subscribe kuri dibi koi kena bi request kuri ase. Apni khan subscribe ekta aro likes kura pora kunba manu bachabo pare aro kunba laga family bi bachabo pare. Etu karne morom pora subscribe kuri dibi de koi kena request kuri ase. Till then, stay safe, take care, God bless you all. See you in next video. Bye bye.